Čaute trubky, vítam vás u nového videa na tomto kanále. Moje meno je Fiblox a toto je moje prvé video na tomto kanále, takže dúfam, že sa vám bude páčiť môj content. A dneska som tu s Fananou a budeme hrať hru Grapples Galore. Je to vlastne ako keby Battle Royale hra, ktorej používate grapple, proste sa priťahujete. Je to ako keby ste napríklad ako keby ste boli v Attack on Titan, ale je to Battle Royale. No, tak neviem, na čo čakáme a môžeme ísť na to. Dobre, napoj sa. Dobre, ja už som si našiel takú menšiu zbraň. Jo, 79. Doriti? Pozrite. Wow. Poď sem. Som na kuřeti. Jo, 76. Jo, dobrá. Ja som debil. No. Doriti, pozor! Jo, ty máš shotgunu! Dopy? Tvora? Jo, dobré, mám. Jau, čo robíš? Kde si? Ty healer. Kde si sejčka, Doriti? Já jsem medic. No tak. Mačeta! Nechceš si vyskúšať mačetu? Ona je to úplne na hovno vec. Ty si gáďo. Ja som sa spawnul v síre. Normálny sír. Jo. Mám shield. Počkaj, ja vyskúšam mačetu. Počkaj, nechaj ma vyskúšať si mačetu. Nezabíjaj ma. Toto bude peklo. Počkaj, mačeta. Kde si? Poď sem. Môžem si na tebe vyskúšať mačetu? Koľko to dáva damage? Prosím. Ne, nejsem žádnej dummy. Mňa zaujíma, koľko to dáva damage. Ona sa mi vyplýtvala, Doriti. Ne, ty, strčím ťa do arcostky. Je, snajperka, co to tady vidím? Ne, nič nevidíš. Jo. Vidím tebe mrtvého. Jak? Můžeš mi prosím tě říct, jak to, že jsem se netrefil? Jo, lebo si gáďo. Aim, že já jsem s tebou vejmení. Railguna, co tady vidím? Jo, Regana není dobrá. Vůbec. Je to ako tá Regana, čo je teraz vo Fortnite, keď vieš. Tí, čo nevedia, ktorá Railguna je momentálne vo Fortnite, nevadí, vás informujem o tom. Je to vlastne ako Railguna v tejto hre, len môže to strieľať cez steny, čo tuto v tejto hre nemôže, vo Fortnite, hej. A takisto ju musíte chargeovať a čím je lepší charge, tým lepší damage. Jo. A ešte nezabudnite dať like a odber, lebo toto video mi trvalo veľmi dlho, takže dúfam, že si ho užijete a ešte by sa mi páčil ten like a odber. Zase vás za to neprosím, nechcem, aby ste mi ho dali, len sa pýtam, že či by ste ho mohli dať, ale zase vás nenútim a jo, dúfam, že si užijete videjko. Au, ale jako musím říct, že Bakelanče je lepší. Že? Že... No kde si? Jo, ty máš... Byla. To dáva 150 damageu. Mačeta je OP, berem to naspäť. Nechod si pre tú mačetu, to je podvádzanie. Budu. Čau. Čau. Ne. Kde se? Já prostě budu... To je matky. Pořád. Ne.
Ty pí, Didi. Ty jsi Didi, ty jsi Didi, ty jsi Didi. Ne. Já mám to mačetu. Jo! Já jsem gáč. Ne. Ježiš. Ne. Ty jsi gáč, jo. Ne. Ne. Moje mačeta. Dobre, tak tvoja mačeta. Kde si to niekde Moje hýli? mačeta. Dobre, tak je to tvoja mačeta. Dobre, ja ti ju neberiem. Joj, ty máš mačetu. To je v riti. Dobre, 25. Ani nevíš. Nevíš. Viem, že si na mne. Nevíš nic. Nevíš. Nevíš vůbec, že tady je snajperka. Ty ma nikdy nenájdeš. No ty jsi, že jo, portalířem, ale... Nejsi portalířem. Ne! Mačeta easy. Ty si mačeta easy. Mačeta je prostě... Mačeta je OP, ja viem. No, ja mám pistolku. Mám ještě dva... Ne, jak to, že jsem se zase netrefil? Já mám skryšu, já mám skryšu. Jo, v syre. Nie! To si nemohol. No tak ja som v riti. Takzvaně. To se pořád. Ale tak sa choď do trejúň, ja bebe Sigma. Vedem. Ty si anti-Sigma. Ne. Dobre. Poď sem. Ty máš burst rifle. Ja nemám zbranie. No, podobně. Ale radši healy. Se hodí více. A váš, když máš 39 HP. Nemám 39, mám viac. No já mám. Aha, tak to hej. Tak to sa ti hovorí Ty ľahko. máš 50. Nemám. Ne, ten rocket launcher je můj, říkám. Toto, Toto nedopadne dobre pre teba. A já jsem dead. Toto nedopadne dobre. Ty nebudeš mít žádný kill, ale já budu mít tak 20 smrtí pořád. No. No kde si? Kde jsou tady Tam také s- mačety? O crossbow. Jo, crossbow je v pohode. No, ty máš... Čo máš? Jo, ty ma vidíš, aha. Vidím životy, tak si proměru. Kde si? Cheese. O, mačeta! Ja ťa vy... Mačeta. Mačeta. A se lezeš pod stůl. Nič som nespravil, nič sa nestalo. Mačeta, ty máš mačetu. Že? Mačeta. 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 Sveta mačeta. Nerob mi toto. Ne, ja som si... Ale tá... Ano. Toriči. Už mi lezeš na nervy. Jo, No jo, Maďara. ja nie som Maďar, ty si no vlastne, my sme severné Maďarsko. Som zabudol, že som severný Maďar. No ty jsi Jo, severní mačeta. Maďar, já jsem Čech. Mačeta? Žádná mačeta. Mačeta duel. Jo, Mačeta ja... duel, jak chceš? Mačeta duel. Ale každý ví, že jsem já lepší s mačetou, takže... Nie každý.
Iba ja? Jo, Dobře. Mačeta duel som vyhral ja. Počkej, to chce na posunění tady. Hele, hele, síru. Síre. Ne! Shotguna! Ne! Poď sem. Ale choď sa už strčiť. Či počkaj, nie, zlá vec, sorry. Ne, Vyfistím ťa, ja ťa normálne vyfistím. Ja to myslím vážne. Že ťa vykrtkám. Dobre, kde si? Ej, ale bazooka. Ne. PGčko. Ja som zaseknutý, hej, počkaj. Ja som zaseknutý. Kde já ti pomůžu se ostaknout? Ne, nepomôžeš. Ale jo. Hele, já jsem u mačety, jo. Jo, vyhral si. Vyhral si. Easy. Strč sa. Víš čo, poďme iný game mode. Jaké tam jsou ještě? Však je tu iba free for all, team deathmatch a gun game a on... Čo? A dej barrels tu meny a dej tam jenom sniperku. A počkaj, čo mám dať? Barrels, Ale mám dať free for all? to bych dal a dal bych barrels tu meny. Jako? A iba nech je snajperka. Ano, a jenom sniperka. A mapu, počkaj, mapu vyberem ja. OK. Host, dobrá. Čakám ťa tam, cukroušku. Čakám ťa tam, cukroušku. Myslím, že na to všem nápad. Toto je moja obľúbená mapa. Lebo mám Train. mám rád vlaky. Tolik sniperek, oh yeah. Jo, a tu ne... Ne! My sme sa obidva namysli, že? A to dokrát nemysnu. Ne, netrafíš. To byl misklik. Joj. Tak keď ťa teraz netrafím, tak to je misklík. Jo, musíš ísť z druhej strany. Co kdybychom hrali tuhle hru bez používání grapple? To by nebola sranda a nebolo by to možné. Ty jsi blbá trubka, jo. Jo, čau? Jo, čauko, samko. Ja som samko. Oteď se. Ja som samko z opici. Ja som Fiblox z trubky. Ne, choď ty samko. Choď preč Honzo. Honzo, nechaj ma. Nechaj ma Honzo. Ne, Honza je žuďas. Já nejsem Honza. No, to je pravda. Žluťas je ešte jeden náš kamarád. Keby ste chceli vedieť. Ty, no to... Já potřebuju nějaký aim assist, Oh. ale... A to už v té hře jako je ten aim assist jako docela velký. Hej, jo! To je můj... Ne. Mě dostřelit do těch barelů, já se ani do ní vlastně netrefím, tak to blbý. Jo, tie barely, toto sú ti na nič úplne. Měl jsem dát tu menu. Jo, ale Ejo! ono sú tu meny. Příště dáváme jen mačeta only. Ne, ja som sa zasekol. Ja som sa reálne že zasekol.
Mačeta only potom. Prostě Ne. mačeta. Dobre, tak Bude to mačeta. mačetová. Je to mačetový duel, mačetová, no. Jo, ja som dal kolo na iba 5 minút. No to je v pytle. Ja viem, že si v pytli, ja viem, že žiješ v pytli, ale nemusíš to hovoriť ľuďom, ktorých vôbec ktorých ani nepoznáš. Nepadla myška! Jak? Neišla myška. No to každý řekne, mě nešla myška. Nie, práve, že ja som ju mal preč. Skvělý šujak. Čo sa mňa držíš? Poď dole! To je fakt neumím aimit, já fakt Ale dobre som ťa dal dole, nie? Já prostě neumím aimit. Nie si jediný, neboj. No jo. No je. Hej. Ty máš aimbota, Vieš, len ja mám na tejto hre nahraných už 7 hodín. No tak to je jasné. Hral som s randomákmi. Já jsem vzal snajperku a hned jsem to vystřelil. Hej, můžeš mi říct. Ty máš já tě podezřívám z aimbota. Ja mám aimbot, ja ti ukážem kune task manažer, kune aj na videu ukážem task manažer. No jo. A tak, ale to bol misklik. Tak to bol misklik, ale. Kašlu ti na to. Nie, Co? nelivuj to. Já mám nápad. Jsi to livo? Já mám nápad. No jak? No jaký? Jaký? Kde si? Ty si to livo? Já mám nápad. Kde si? Co je nejmenší mapa? Neviem. Fakt? Jo, trvá mi to pár hodín. No pojď sem. Ale si mě nejednou. pokusil som sa, ale už trochu. Mačety nie sú srandy. Toto sa mi nepáči. Ale sú. Tie snajperky sa mi páčili viac. Problém je, že mne zase idú snajperky a tebe mačety. Mně jdou snajperky, já jenom mám skillišu. My sme sa zabili naraz. Jo, ja si idem pre... Mačeta! Moje mačeta. Jo, tvoja? Drti, poď sem. Ne, zabij se. Já jsem čekal, že se zabije. Mám se? Jo, Jo, tie barely nefungujú v tejto hre. Tie barely sú len na ozdobu. Jo? Vážne? Jo? Tak Jo. zkus to jednou praštěra, uvidíme. Môžeš si skúsiť. Ty si gáčo. No, ty se zrykat, jo. Jsi trubkovi. Gadžo. Moje! Ne, Ale jo! ne, nechaj ma. Ne.
Zober si tú tvoju pizzu. Aj keď som one shot. Bacon. Ty! Ja viem, že mám skill issue. Ja viem. Nemusíš mi hovoriť každú vec, o ktorej už viem. Juj! Toto, ja som zaseknutý! No to nie je fér, ty si ma zasekol. No jo. Pusti ma už. Ale už sa chod... No jo. Už prestaň ty, Sigma. Ty jsi nej... Ty si anti-Sigma. Já nejsem Proč jsem 10 Sigma. minut? Já nejsem Sigma, já jsem... Ty si... Nie, ty si anti-Sigma. Ale už prestaneš. Já mám jenom jednu katanu, prostě mám jeden náboj. To je mačeta, nie katana. Jo, kde jsi? Tam byla katana ještě s nějakým fajnovým dashem, ale jak by byla velká, jak... To čo je? Choď sa zabiť už! To je dosť achievementov v tejto hre. Mačeta, poď sem. Mr. I show high blood pressure. Je to jenom o perfektním načasování. Ty si perfektné načasovanie. Počkaj, nie. Ty si zlé načasovanie. Your entire life was zlé načasovanie. To sa mi to páči. Rozhodně to není o tom, že budeš spamovat F-ko, když k tebe někdo je blízko. Nie, ja som našiel niečo pekné. Ja som našiel snajperku. Jo, velmi. Reálne secret som našiel. Ale, aha, tak ona bola časová. No, dobré. My sa točíme v kruhoch. Easy. Strč sa do piči. To ma už nebaví. Dobre. To bol, ale ten kill sa mi páči, ale to bol dobrý kill. Tak pojď sem, víš co, hrajeme si hru na kočku a myš, já jsem myš. Si myš, dobré. Myš získala zbraň, jak je to možné? Boh vie. Hopla! Haha. Potom. We're back, baby. We're really back. Pojď sem. Tak, jestli pak kočka dokáže najít myš. Kde by asi byla myš? Na kousku sýru. Se umí bránit. Takže kočku zabila. Já jsem právě v síru. Já jsem v síru, ale trošku na obráceně, no. Jak to říct? To jak? Počkej, stoj na mieste. Skúsim ja. Jo, ja držím teba.
Si ma zamotal. No jo, to myši dělávají. Já jsem neměl mačetu, ty bys byl tak strašně mrtvý. Jo, jasné. Tak určitě. Ty to potvrzuješ ještě. No jo. No však já vím, že to potvrzujeme ještě. Jo, mám mačetu? We're back, baby. You see? Já na tebe čekám. Já vím. Jsi tu, že? Nie. Jo, tu! Ty kakot! Dobré, já jsem myslel, ty kakot, hej, ty jsi ty kakot. Ty jsi kakot. To je nová hláška. Ty jsi kako. Že je to dobrá hláška, strašně. Že je to strašně dobrá hláška. No pojď sem. Ty svoji mačetu zpět. Berem ti heal. Mám tě. Proč mi funguje myška? Dobře, funguje. Dobrý den. Au. Díky. Ne. A proč jsi nedal Fiblox CZSK, když jsi jenom SK? Čo? Ještě raz? Proč to máš Fiblox CZSK, když jsi jenom SK? To dává smysl, víš o tom. Ale ty jsi vlastně Maďar. Já jsem Maďar, já vím. No pojď sem! Čo? Počkej, ne, No aha, jo. ty si vyhrál. Jsem myslel, že já jsem vyhrál. Počkej, si bavíš. Dobre, ja by som tu ukončil asi aj video. Ja by som tu ukončil video. Že by sme tu ukončili video. Ne. Počkej, nie, teraz ja, tak ešte dáme jedno kolo. Ja hostnem a vyberem Ale ja. nebudou tam jenom snajperky, budou tam třeba jenom shotguny nebo takhle. A nebo může, víš co, dej tam všechno. Nie. Tak co tam dáš? Nepoviem, uvidíš. Tak já s tebou nebudu brát. Dobre, crossbows, nie. Budú tam pištolky. Iba pistolky. Ne, dej tam všechno. Všechno je nejlepší. Věř. Ale okrem railguny a mačety. Ne. Raygun i mačeta tam budou. Když tam Víš bude čo? snajperka. Dobre. Host. Joint. To zase ti bude páčiť. Minule sa ti to páčilo strašne a ono sa to zmenilo strašne. Ne. Ono sa to zmenilo. Ne. We're so back. Don't pick! Fora. We're so big, baby. Ne. To bol deadfish. To bol normálny deadfish. Au. Bolí. Yes! Ja som sa dostal. Ďalej. To čo je? To je nejaký portál. Portál, tam, jo, je tam portál. To ťa len boostne. Ale do čeho ti to boostne? Normálne ťa to boostne. Normálne ti to dá menší boost. Do něčeho? Tam není, že tam nejsou žádné spajky nebo něco? Neviem. Ale musíš do neho ísť, aby si sa dostal ďalej.
Ale už sa zabí. Počkaj, stoj! Ty si gay. Speedrunujú. Ty si gay trúbka. No ty si vlastne Toad, či čosi. Ja. Ty si vlastne, Ja ty si vlastne hubička. To čo je? Však ja som sa... No, dobre. Stoj. No. Povieš mi, čo sa stalo? Jo, my sme zemreli naraz. Som čakal, že sa respawneš skôršie než ja. Ale si sa respawnul po mne. Že sme zomreli takisto. Já jsem si toho ani nedotkl. Si istý? Fibloxy, toto je blbá mapa, je to pryč, ty malej, ty malá trubka blbá. Dobre. Dobre, free for all, barrels Ne, a lot. nech to, ty malej. Visibility friends only, všetko dáme a dáme mapu, dám náhodnú mapu. Host. Dobre. Poď nech je to nejaká dobrá. Nie, neznášam túto mapu. Nech to. Nech som to nešťazlivo. Je dobrá. Vieš čo, poďme gun game. Ne, Fibloxy sú... Jo, a toto bude posledné kolo. Dobre. Ja som gaybox, díky. Ja som bisexuál, ale dobré. Ty kokos, to bol trickshot. No vlastne táto hra je celá trickshot. I went flying. Ty! Jo, ty máš minigunu. A ono mi to ani zbraň nedalo. To čo je? Hej, ale nebuď stále na tej kamere. To je už podvádzanie. Už sme si to minule hovorili, keď sme hrali gun game. To je v podstate aimbot. Pamätáš si? Nední. Jak to je? Som padol do tvojej huby. Môžeš sa len trošku odraziť. Haha, ty si ma strátil, haha. Nestratil. Jo, ale z tvojich hákov si ma stratil. Stále vieš, kde som, ale... No, kaj si zase musel zavisí. Ja som ťa nezabil. Drž už hubu. No. Ja som gaybox. Ty gaybox. Ty gaynana. Poď sem ty gaynana. Ne? Ty si není gaynana. Ty si legendárny banana. No poď. Toto je! No poď. Dostaneš olovo do pusinky. Když papka rolovo. Dobre, budem. Už som to jedol ako malý. Mi to strčali do huby. A snažili sa so mňa spraviť kanón. Jo, mám to. Ďakujem. Jo, nezabil si ma. Keby niečo. Ani si ma nehitol. To čo je? Ty Sigma. Keď ma vyfistíš zajtra, tak
tak ti dám 20 vinov. Zítra ne, zítra jdu lyžovat. Čo? Prečo sa každý ide lyžovať? Ale jedu do jedu do Adlu. Ideš na adopciu? Ty ideš na adopciu? Som myslel, že už si adoptovaný. Jak mi to minule tvoji rodičia povedali. Tak ja si pamätám, že mi povedal, že si adoptovaný. Ale tohle nemůžu dát do videa, protože by ti to zruinovalo kanál, jako. Prečo? By mi to zrujnovalo kanál. Protože se chováš nepěkně? No. My sa tak ho... My to tak robíme celé video, ty gáčo. Zabudol? Však toto video je hlavne o urážkach. No poď už! Ty, Sigma Anti. Ty Anti Sigma, kde si? Ty cheater! O, pojď! Proč ty barany nic nedělají? Proč ty barany nic nedělají? Lebo si gay! Tie barely sú v tejto hre iba na ozdobu, už som ti to hovoril. No a když já do nich střelím, tak... Jsem vedle nich. To je... Však do nich strel z diaľky. Oni sú na nič. Strel som. Aha, tak oni niečo robia, tak to som nevedel. Ja som nevedel, že niečo robia, ja som myslel, že sú iba na ozdobu. Nová vec pre mňa. Dobre. Vyhral si. No jo, easy. Tak, dúfam, že ste si užili video. Toto je bohužiaľ koniec. A dúfam, že sa vám toto video páčilo. Takže ďakujem, že ste sa pozerali na toto video. Dúfam, že ste si ho užili a uvidíme sa v ďalšie videa. A čauko. Povedz čau. Jo a dole v popisku máte Discord a čauko.